Los efectos básicos en el billar. Contenidos. Efectos horizontales y en cascada. La pendiente y los efectos. Aplicaciones. Al golpear una bola con un taco en cualquier punto, provocamos efectos. Son tan numerosos que hay que intentar clasificarlos de alguna manera. El presente gráfico nos muestra una de ellas. Simplificando un poco, los efectos se pueden dar en la izquierda de la bola o en la derecha. Se pueden dar en el ecuador de la bola o por encima del ecuador o por debajo del ecuador. Volviendo a resumir, siempre hablamos de 5 efectos. El efecto 0, 1, 2, 3 y 4. Estos efectos nos ayudarán a resolver numerosas carambolas. Ahora veremos cómo los efectos modifican los recorridos de las bolas. Si salimos del diamante 2 de la banda larga inferior y atacamos el diamante 2 de la superior con efecto 0, la bola vuelve al mismo punto de salida. Si vamos aplicando efectos de uno en uno, la bola se va alejando medio diamante por efecto, de manera que con el efecto 4 llegaremos a la esquina. Si aplicamos los efectos a la derecha, ocurre exactamente lo mismo. La bola central puede alejarse 2 diamantes por la izquierda y 2 diamantes por la derecha si aplicamos efectos sin establecer ninguna pendiente. A continuación vamos a utilizar los efectos con una pendiente de 10 puntos. Con el efecto 0, si tiramos una pendiente de 10 puntos, la bola siempre llega al doble de la pendiente, o sea, a un punto que está 20 puntos alejado de la salida. Cada efecto que sigamos aplicando aumenta la distancia en medio diamante. De manera que si aplicamos los 4 efectos, la bola se separa de la salida 4 diamantes. Ahora aumentamos la pendiente de tiro a 20 puntos. Por tanto, con el efecto 0, la bola se va a alejar el doble de la pendiente, o sea, 40 puntos. Cada efecto la alejará de nuevo medio diamante. De manera que el efecto 2 la lleva al diamante 7, el efecto 3 al 7,5 y el efecto 4 al rincón. Ahora tiraremos con una pendiente de 40 puntos. Por tanto, la primera llegada será al diamante que está alejado 80 puntos de la bola inicial. Ese recorrido lo hace el efecto 0. A medida que aumentamos los efectos, en este caso los hemos puesto en cascada, pero daría igual, comenzamos a subir por la banda corta de llegada. Veremos a continuación nuevos casos del comportamiento del efecto cuando atacamos de corta a corta. Empezamos atacando con pendiente 0 y vemos que al aplicar el efecto 0 la bola vuelve al punto de salida. Si aumentamos un efecto, se aleja del punto de partida un diamante. 2 efectos lo aleja 2 diamantes. 3 efectos, 3 diamantes. Y 4 efectos, como ya llegamos a la banda larga, se aproxima a 2 diamantes. O sea que ahí 2 diamantes equivalen a un diamante en la corta prácticamente. ¿Qué pasa si atacamos con pendiente 10? Pues el efecto 0 devolverá la bola a 2 diamantes de distancia de la salida, ya que 10 puntos ahí lo convierten en 20 por la pendiente. Cada efecto
comienza a alejarla un diamante más. Por tanto, con el efecto 2 llegaríamos a la esquina, con el 3 subiríamos casi 2 diamantes y con el 4 nos aproximaríamos a mitad de la banda larga. Si subimos la pendiente a 20, con efecto 0 llegaremos al rincón, que sería el 40. Y con el efecto 1 ya empezaríamos a subir por la banda larga, siendo el efecto 2 el que nos llevaría a la mitad de la banda larga superior. A continuación vamos a ver 3 maneras de conseguir llegar a una bola atacando la banda corta, como vemos en la imagen. Primeramente podemos hacerlo tirando solo de efectos. Por tanto, atacamos con pendiente 0 al diamante que está frente. Si aplicamos el efecto 1 nos alejará un diamante, con efecto 2 nos alejará 2 diamantes y el efecto requerido será el efecto 3. Otra forma de llegar a la roja será únicamente con pendiente, sin efecto. Estamos a una distancia de 3 diamantes de la roja, luego el punto medio estará a 15 puntos del rincón. Ese será nuestro punto de ataque para llegar. En la tercera forma utilizamos la pendiente y los efectos para llegar a la roja. Con una pendiente 10 nos alejaríamos 20 puntos, con efecto 0. Si aplicamos un solo efecto, aumentaríamos un diamante la llegada y por tanto tocaríamos la roja. ¿Cómo llegar a la roja con efecto 2? Como sabemos ya que los efectos subirían nuestro tiro en la banda corta, lo que hacemos es bajar 2 efectos y buscar ese punto que nos indica que la pendiente a usar será la mitad de la distancia que hay desde la bola hasta el diamante 2. O sea, utilizando una pendiente 10 llegaríamos al punto 20 y con el efecto 1 llegaríamos al punto 30 y con el efecto 2 llegaríamos al punto 40. Nuevo caso, nos planteamos llegar a la roja con efecto 3. Bajaríamos 3 efectos. Empezando en la larga, eso sería 1, a continuación el segundo, y el tercero nos llevaría al punto 20 de la corta. Por tanto, la distancia de nuestra bola a ese punto es de 10 puntos. Luego, con una pendiente de 5 puntos y efecto 0, nuestra bola iría al diamante número 2 de la corta. A partir de ahí ya subimos los efectos para ir llegando un diamante por encima. Con efecto 2 llegaríamos al rincón y con efecto 3 llegaríamos a la bola roja.